Shalom, selamat bidapud lagi kita da timpuh ti. Kita bisamah lagi dalam program Piragah Sanda Tampa. Kita ra belajar pasal Jesus da bibuku John ataupun Yohanes. Pak sibayuh sien nya kita samah medem semayang. Tampa da bikuasa da mulia da perintah sorga, terima kasih Tuhan, ngin akam meh setia dengan ami, akam meh kayak pimudip ami, akam da nguntun lalu merakat nindi ami Tuhan. Da timpuh ti Tuhan, sibayuh ami ngurak sanda ajar da timpuh ti masu Kitab Kudus, biarlah kam muka aseng ngan pikiran ami muno dengan kuasa Roh Kudus, supaya anih da belajar ami ti dapat dog terima lalu dapat dog tinan dalam pimudip ami indi-indi. Terima kasih ngin akam kaping lalu nyaut bua semayang ami ti. Ami nyungka semua ti minan ganan akam Isa Almasih da meh jaji juruselamat dengan penibo semua ami. Amen. Kita bisamah lagi dalam program Piragah Sanda Tampa. Ngin siti mah kayuh da patut tunah kita sebagai umat Tampa da puan pimanar, puan sanda Tampa, lalu kita perlu piragah neg inya sapa. Baak program kita da timpuh siti, en manceh bakah inya menjadi saksi pasal adep Jesus. Beken semina anak murid da 12 orang sien. Pak bakah inya da beken, walaupun inya sien masu ketua agama ataupun kuan inya bala tentera Rom, bakah bala ti jaji saksi pingunah Jesus dalam pimudip. Kita da timpuh ti akan tebek saksi-saksi da beken da nyanda pasal pimudip Jesus siti. Jesus ti beken saja dog tulis da Alkitab dalam buku Perjanjian Bauh da Matthew, Mark, Luke dengan John, pak sanda da tulis bala da empat gospel siti nyanda pasal saksi da mudip da beken saja bala sebagai inya da nulis tebek pimudip Jesus, pak bala inya da mengirasa pimudip bala ti puno dengan berkat sebab pingunah Jesus dalam pimudip bala siti. Jaji, ayat da buleh kita maca da timpuh siti buleh dog buka dalam buku Yohanes 12 ayat 32 ataupun buku John 12 ayat 32. Da nyanda manang, wang aku dog takat pidatuh da dunia ti, aku akan narik semua inya maneg neg aku. Siti sitagal manih bada setiap gospel Injil siti, saudara, Matthew, Mark, Luke, John siti, kai ne ngakat pinulis. Kai manang aku da nulis Injil siti. Aku da ngunah meng ti, kai. Semua bala ti ngakat Jesus. Bala ti pisaga ne adep. Kai ne buleh aga ne mana ganan ne da buku dog tulis ne sien. Lalu, ka kita maca Matthew, Mark, Luke, John ti semua nyanda pasal Jesus. Pimudip Jesus, pingunah Jesus, inya da besaksi sitagal Jesus ti Messiah ataupun Juruselamat da memang dog nutus neg kita dunia da bidusa siti. Jaji da timpuh ti kita tebek sanda Jesus manang kan Jesus dog takat, maka bakah inya akan maneg ira pimudip bala siti dog nubah bada Jesus. Ti tujuan kita manih kita ra piragah sanda Tampa, ngin kita ira inya ngrasa berakat da meh dog rasa dalam pimudip kita. Kita maca da buku John, meng anih John siti, inya da ngan ne besaksi dadeg Tampa. Inya da kuan inya ngunah jaran, pitaye ngunah jaran da akan nuhang Juruselamat sien. Adep ne taye ngaban inya kaping sanda agah pimaneg Messiah siti, adep ne baptais inya, lalu adep ne pisagan pingunah siti, biar Jesus da maneg ti dog takat. Ya, jadi, da timpuh siti kita tebek saksi-saksi dog numpul nyanda pasal Jesus siti. Bala ti meh kaping meng anih John nyanda, anih da tunah John, bala ti saksi da mudip tebek pimaneg Jesus da sani ngamin. Lalu kita tebek meng anih secara peribadi bala siti dapat ngirasa pingunah Jesus dalam pimudip bala ti. Yohanes dalam pimudip ne, ne puan bahwa Jesus siti Messiah. Masu sanda amang ne, pidaan saudara siti utusan da sempurna, da istimewa raye. Lalu walaupun adeh ragu-ragu cek, pak Yohanes mah inya da ende-ende ne kaping suara masu sorga da nyanda manang, ti mah anak da seet ku. Gain mah pinyeet Tampa neg anak siti. Jadi saudara, wang Yohanes kaping sanda siti, aseng ne berangen ngin batul-batul ti mah Messiah, dangan nampan sien. Lalu kita tebek da timpuh siti, agah siti dog pragah neg 100 dihong. Yohanes narang pasal pimudip Jesus da lebih terang raye masu Injil-Injil da beken. Lalu bala ti tebek meng anih saksi-saksi ti pun nyanda pasal pimudip Jesus. Sebahagian inya adeh tingah ne wang tebek Jesus, adeh da nulak, adeh lagi da maneg lalu nyukong kiraja Jesus siti. Lalu kita tebek kai semua inya kaping sanda Jesus ti dan nerima ne. Adeh inya dengan tujuan adep ne. Pak masu saksi-saksi da nulis, da adeh dog tulis ganan ne ti, dog pidaan bada Yohanes ti, ti semua saksi da batul awang aseng ne tebek Tampa dalam pimudip bala siti. Jaji, kesaksian da timpuh ti kita tebek meng anih Yohanes tebek Jesus siti. Jesus ti dog baptis bada Yohanes. Dan Yohanes 3 ayat 29 deh pidaan kita da ngampu ne da ngaban dayung siti ataupun empelai dayung siti, en manceh mempelai dari. Okay. Pak dingan dadeg dari siti da mijog dangan ne, da kaping sanda ne, maru bina berangen sebab suara mempelai ataupun pinguntun dari siti. En manceh sukacita aku, pingirangen aku, lalu itin pingirangen sien puno. Sanda siti rati ne, sudara, Yohanes manang inya da nganted, da ngampu pengantin sien. Sien manceh da ngampu pengantin ataupun pasangan dari siti. Wang kita tebek manih bada pengantin, sudara, ngin Alkitab nyugon indi sanda umpama. Pimaneg Jesus ti sebagai indi pengantin, sebagai indi pingrami pinikah. Ngin dalam pingrami pinikah anyap inya manam. Semua inya berangen, inya ngan ngampan asih kah dayung sien, asih kah dari sien, asih kah bitangkeb danu siti. En pingkira aseng kita. Jaji Yohanes manang ami da meh panu dangan empelai dari siti ataupun utusan siti. Meh kaping sanda ne. Lalu sanda sien nyugon pingirangen dalam pimudip ami. Lalu pingirangen ami ti mah pingirangen da sipuno. Yohanes memang ne nyanda pasal Jesus, nyanda pasal bitubat lalu baptis inya. Pak wang ne napud Jesus, lalu kaping suara wang Jesus meh dog takat masu mo wang timpuh sien, jigan sorga ti tuan, lalu manuk acang kaag da tunduh Jesus, sanda lalu suara su rangit nyanda manang, "Ti manceh anak da seet ku." Ti nyugon pingirangen da puno dalam pimudip Yohanes. Indi pikara da perlu kita ingat, sudara. Bala saksi da nyanda pasal Jesus siti, bala ti semua saksi da sagan aseng. Dalam Yohanes 3 ayat 30 kita meh maca ne. Bala anak murid Yohanes siti, bala pingajah Yohanes siti, dengan inya Yahudi siti selalu ira bitangkar, ira bidebate. Asih baptais da paling paguh, asih baptis nya da paling ihong. Dalam pikiran nya siti ataupun bala anak murid ti rasa berangen wang Yohanes baptis inya. Pak bala deh timiken, kuduh inya dog baptis Jesus, sudara? Samah meng Yohanes kah, labih kah, ataupun anyap ne baptis? Masu pikara siti, sudara, kita puan Yohanes 3 ayat 25 sampai 26. Memang Yohanes baptis inya, termasuk ne baptis Jesus. Pak masu rekod Alkitab, Jesus kaik baptis inya ngin manih. Adeh tujuan, sudara. Wang kita tebek Yohanes pidaan bahwa Tampa mah da ngutus kiraja siti dadeg setiap manusia. Lalu wang kita tebek Yohanes, sungguh pun ne adeh baptis inya, bang banding dengan Jesus, anyap kita kaping Jesus baptis inya. Bala rasul ne adeh, bala anak murid ne adeh. Anyap kala bala ti pidatuh adep, "Oh, aku paguh masu Jesus." Ni pikara kita perlu ngingat. Kita ira puan, manih stagal Jesus kaik baptis inya sani ngamin. Kita tebek Yohanes 3 ayat 21, Jesus en manceh Kristus. da dog nurap. Yohanes ti dog nanted sibayuh Jesus. Kiraja ne taye dog tunah. Samah meng penginjil itin, kita moh dog nutus neg seluruh dunia ngabar kabar selamat. Pragah sanda Tampa supaya Jesus maneg mati pagin lalu ngumo inya picaya. En mah cara Tampa kiraja. Ne ra ngancak kita samah-samah ngirasa pingirangen sien. Wang kita kanan indi pun jiwa inya picaya neg Tampa, pingirangen en sipuno samah meng adep Yohanes. Ti kiraja kita da timpu ti. Kita da puan agah sanda da paguh, kita puan kabar selamat ti, kita da perlu panu lalu nyidia bala siti supaya wang Jesus muhun mati pagi ne, bala ti akan dog takat bersama kita mari neg sorga dalam keselamatan. Meh lagi kita tubek Jesus sebagai baneh dalam Alkitab. Wang kita tubek siti, ti manceh kayuh kuan inya sanda umpama dalam hubungan Tampa dengan kita. Yohanes 3:29 bilang kita, Yohanes ti dingan dadeg dari siti ataupun baneh siti, dingan rapat. Yohanes 3:30, Jesus ti misti dog pibahas. Yohanes manang sebagai rasul, sebagai umat Tampa da picaya, bala ti harus pisagan sebagai saksi Jesus. Meh lagi Yohanes 3:31 da nyanda manang Jesus masu surga da bikuasa dalam semua pikara. Yohanes nyanda pasal hal-hal da dunia siti. Dalam Yohanes 3:32, 36 nyanda manang Jesus siti pidaan sanda Tampa, puno dengan Roh Kudus, dog seet amang da sorga. Lalu Tampa siti mah da nyugon semua kayuh. Barang asi da picaya in, bala ti akan dapat pimudip da kakal. Wang kita tubek Yohanes, ne sebagai saksi da kai dog picaya asih pun. Asih pun da kaping ne bersaksi bahwa Tampa ti mene. Wang kita tubek sani ngamin, wang Yohanes nyanda pasal Tampa, kai semua inya picaya. Adeh inya da kai picaya. Adeh inya da picaya. Inya da picaya siti, bala ti kaping, lalu bala ti bisaksi bahwa Tampa en mene. Yohanes bersaksi bahwa Tampa en Tampa da mene. Kita ra tubek asal saksi Yohanes siti, saudara. Yohanes ti nyanda Jesus sebagai inya da pernah maneg, lalu inya da akan lebih masu aku. En da kuan Yohanes 6 ayat 30. Adeh inya akan maneg da ngilabih masu aku. Aku ti inya da biasa-biasa. Pak da maneg sien labih tusa masu aku. Lalu adep ne pidaan neg ratus da ihong pasal pikara siti da Yohanes 6 ayat 30. Bikali-kali inya ne manang aku ti kai kenal inya sien. Kai berapa kenal inya sien. Meng anih Yohanes ti buleh puan bahwa Jesus ti Messiah da dog narap bala bangsa Israel? Meng anih ne puan? Mungkin masu namba tuuh ataupun amang ne da pidaan bahwa saudara ne sien en manceh Messiah. Pak Yohanes kai pernah bijawi dengan Jesus. Kita tian iye. Ande Yohanes ti Elizabeth. Wang Mary ngirebet Jesus, wang ne maneg, Elizabeth da anyap kandungan siti ngan kai dapat ngin meh tuuh adeh kejadian da kuan inya da tusa. Sama meng Samuel, Nabi Samuel, da kai pernah dalam pimikiran manusia buleh terjadi, pak ande Samuel ti buleh bitiha dengan kuasa Tampa. Ti pingunah Tampa dalam pimudip Elizabeth. Wang Mary bidapud dangan sibayuh pun ne meret, anak da adih kandungan Elizabeth ti meh start nanang. Ngirangen pimaneg Jesus. Ti manceh John da bilajar kita. Tampa mah da pidaan asih mah Messiah siti da Yohanes 6:33. Lalu wang kita tebek siti saudara, kita kaping bala ti nyanda pasal Jesus. Bala saksi ti nyanda pasal Jesus. Sanggup kabes, sitagal binurut lalu bisaksi sebagai Jesus. Ne sebagai juruselamat kita, lalu kita puan, kita ti dapat nerima kuasa Roh Kudus, sebab siti mah da perlu kita, nan kita adeh iman picaya bahwa Jesus ti juruselamat kita. Hal da penting mah ceh, adehkah kita nerima ne atau nulak masu pimpuan kita ti bahwa Jesus ti en mah ceh Mesiah, penyelamat kita. Saksi da tungkor ratus, saudara, dalam Yohanes 7 ayat 40 dengan 43 nyanda manang, kaping semua sanda siti, adeh tingah inya nyanda manang, mene inya siti nabi. Maka bibagi-bagi inya da timpuh sien pasal Jesus siti. Adeh inya da picaya ne nabi, adeh inya picaya siti mah Mesiah, adeh inya picaya ti guru, macam-macam pendapat timpuh wang sien. Ti saksi-saksi da tebek Jesus da mudip sani ngamin. Pingajar ne kai sanang, saudara. Pingajar Jesus ti kayuh da sukar dadeg manusia biasa. Meh ne nyugon pimaan neg 5,000 orang ataupun meh ne nyugon pimaan neg 5,000 manusia. Bakah inya picaya Jesus ti Mesiah. Lalu ira ngakat Jesus sebagai raja. Dalam Yohanes 6 ayat 14 sampai 15. Hong tujuan bala siti. Adeh da picaya ne, lalu nurut sanda ne. Adeh da picaya ne, mene Mesiah, pak ami ra ngakat ne jadi raja. Jesus manang takat adep ne sebagai juruselamat kita, pisagan adep kita. Kai Jesus da dog takat sebagai raja da pilapas bangsa Yahudi masu tangan tentera ataupun kuasa Rom. Ti beken tujuan pimaneg Jesus. Da anu dindi wang kita maca ne, wang inya puan bahwa Jesus ti Mesiah, lalu bala ti ira adeh tujuan ngakat Jesus sebagai raja dadeg bala siti. Da anu dindi wang ne ngajar da tempat biganan Kapernaum, nyanda neg bala siti tentang ruti pimudip. Lalu siti lagi ngakat pingkira bala ti. Lebih terep, lebih jejep lagi. Mana Jesus sebagai raja. Pak bala siti wang adeh niat da beken kai samah meng pingkira adep Tampa, bala ti moh kai kaping. Walaupun niat ne paguh, seakan-akan paguh. Kaping ne sanda, pak tujuan ne nerima sanda en beken. Tujuan bala ti ra kaping sanda Jesus ti ra ngakat ne sebagai raja da pilapas bala siti. Ti pingkira hawa nafsu manusia da timpuh sien. Bala da kaping pak kai nerima da timpuh sien. Ngin manih, bala siti adeh tujuan motif ne kaping sanda Tampa siti. Bala ti kaping pimanar pak nulak pimanar sien. Pimanar rohani da terep da jugon Jesus wang sien. Bala ti cuma ra ingin raja, ira raja mimpin bala ti, lalu ngulu bala ti ngelawan tentera Roman. Bala ti nutu pikir awang aseng bala ti lalu nulak ngajah Jesus atau nerima ne sebagai Mesiah da akan nyugon pimaguh dalam batang tibu dalam pimudip siti. Ti beken pingkira ratus da ihong, saudara. Bala ti ira dog pilapas masu kuasa manusia. Da ngan ne kabet bala siti masa sien en manceh kuasa Roman. Pak Jesus mene maneg sebagai Mesiah da pilapas bala ti masu dusa, masu pimiek dunya ti da nyugon pimudip da lebih paguh neg bala siti. Wang Jesus dog kanteg, ne nyanda neg 12 anak murid ne. Pidaan ne bala siti indi peluang. Sama ada bala ti kanteg ne ataupun ngajah ne. Dalam buku Yohanes 6 ayat 67 pidaan neg kita. Wang ratus da ihong ngrasa susah ra ngajah Jesus siti, bakah da tagan buhu, lalu ne pusing tebek anak murid da 12 orang en. Kan kine ngrasa susah ngajah aku, kine buleh ngajah ratus da dihong sien. Wang kita kaping pinyaut bala anak murid Jesus ti, ti manceh pinyaut da perlu kita mana dalam pimudip kita. Anih da kuan bala siti? Bala ti tebek Jesus beken meng tungkor ratus da ihong. Bala tungkul ratus da ihong tubek Jesus ti sebagai raja da akan pilapas bala ne so masu kuasa Roma. Pak bala anak murid dangan panu ngan Jesus ti kai ne tegerak aseng tubek pingunah ratus da ihong. Ngin bala ti tubek Jesus sebagai penebus. Inya da nibos, inya da pilapas, juruselamat dadeg semua. Lalu wang bala ti nyaut Jesus wang manang, "Kai kine ngajah bala tungkul ratus da ihong da buhu taih?" Ti pinyaut bala, "Tampa meh, gapih kami ira panu. Sanda akam siti mah sanda da nyugon pimudip da kakal. Dan ami picaya dan puan bahwa akam ti Mesiah, Anak Tampa da mudip." Dalam Yohanes 6 ayat 61 sampai 69. Ti moh sade pidaan kita, saudara. Aba sitagal ratus da ihong nulak Jesus, kita pun suwe-suwe ngajah inya nulak. Kai pikir batul-batul, kai belajar batul-batul. Ngin ihong inya kai nyambah Jesus, lalu kita ngajah ne. Ihong inya kai nurut sanda firman Tampa sebab aturan gereja, maka kita ngajah inya sien. Penyelamat ti, saudara, maneg masu pimudip kita dengan Tampa. Kai semesti ratus da ihong ngunah pimutus en, ataupun agama siti ihong pengikut ne. Batul. Kita perlu meng anak murid Jesus. Tebek batul-batul, belajar batul-batul, kan ti pingkira Tampa, biar ratus da ihong ti ngunah pimutus tagan, kita perlu ngunah pimutus ira bisamah dengan Jesus, samah meng bala murid ne siti. Jadi kita tebek, saudara. Nyap inya da pernah ataupun kala nyanda meng inya siti. Jadi siti mah antara sanda bala saksi da kaping Jesus da timpu sien. Dalam buku Yohanes 7 ayat 46, pidaan ne kita. Kai kala bala siti kaping inya nyanda maru bina paguh, maru bina tusa meng siti. Rati ne selama siti, sanda inya da biasa-biasa, ahli agama ti meh biasa bala kaping. Pak sanda da luah masu Bapa Jesus ti, kayuh da nyugon pimudip dalam pimudip rohani da ngan ne angah. Ngan ne ira kayuh da muno pingkira rohani siti. Dalam Yohanes 7 ayat 40 bilang kita, sama hal ne dadeg 12 anak murid sien. Adeh da sedia nerima Jesus sebagai nabi. Adeh tingah inya picaya bahwa Jesus ti Kristus dog nurap, pak masih lagi inya da ngerasa ragu-ragu. Walaupun tarang Jesus ti Mesiah, kai kita kanan maksa pikir manusia samah, saudara. Adeh da masih nganggap sebagai nabi, adeh da nerima sebagai Mesiah Juruselamat, adeh rasa was-was, ayap-ayap. Kai tantu picaya, ataupun ira picaya susah, kai picaya pun susah. Agak-agak saja. Semua inya ngirasa sanang dengan sanda Tampa siti. Malah bakah bala siti dog nanted inya masu Sanhedrin. Ni Sanhedrin manceh, ni pertubuhan agama, ini parlimen agama inya Yahudi, nganted wakil ira merangkap Jesus pak masih kai mampu ira merangkap Jesus. Nurut perintah bala inya Sanhedrin nakep Jesus. Ngin manih, wang kita tebek Yohanes 7 ayat 44, 46. Bala ti pun rasa sanang dengan pingajar Jesus. Setiap sanda pingajar siti, anyap pinyalah en. Meng anih bala ra nakep Jesus? Rasa kecewa bara anggota Sanhedrin da nganted spy da matin, baji manang bala ti bako. Dalam Yohanes 7 ayat 47 sampai 49. Wakil da nanted, saudara, kai inya da calang-calang. Inya da pintar, bala lawyer, da puan undang-undang. Pak masih bala ti kai dapat tebek anihkah pimiek pinyalah Jesus bada bala da dikuasa ra nakep. Anyap. Sampai bala ti dog tanang bako bada setengah-setengah inya Sanhedrin da nganted bala sien. La nyanda manang masu fakta bahwa bala ti kai dapat nerima ne. Pak kita puan, bala ti salah. Bala ti ngan ne magau pinyalah Jesus ti salah. Paling kai pun, kan kita puan, ini inya biganan Nicodemus siti, anggota Sanhedrin ti. picaya ngumit kesempatan siti bahwa adep ne da picaya Jesus. Lalu en da membela Jesus dalam Yohanes 7 ayat 50, 51. Wang bala ti cuba ngakim Jesus, Nicodemus antara inya da timagah da timpuh sien da nayem, da nulung Jesus. Sekali lagi, usaha inya Sanhedrin ti ira pijatuh Jesus gagal. Sebab sanda Nicodemus ti pitangah neg bala ti, Jesus anyap pinyalah, kai ngilawan undang-undang da ngan ne muh najah bala ti sari ngamin. Ngin anih sanda bala siti? Bala ti manang anih pimaguh Galilee. Pak Nicodemus pidaan neg bala siti. Dalam 2 Raja-Raja 14 ayat 25, adeh nyanda neg kita. Lalu pidaan neg bala siti bahwa adeh nabi maneg so Galilea. En manceh Nabi Yunus. Wang bala ti ngan ne memandang rendah, ngan ne kabah tempat ataupun tarun da biganan Galilea, Nicodemus ngingat bala siti, tian kinde adeh indi orang nabi maneg so en sani ngamin. Ganan ne manceh Jonah ataupun Yunus. Lalu kai mustahil tempat da kai kita piduli en, tempat da kabah kita ti buleh maneg juruselamat masu ain. Pimudip manusia bidusa anyap inya ira. Inya da biek dog kabah inya. Pak aba terkejut kan Tampa minan inya dog kabah ti sebagai indi pekakas da buleh nyelamat manusia da beken. Anih pun da terjadi, saudara, rancangan bala siti ira nakep Jesus kai marui. Dalam Yohanes 7:53, ngin anyap sanda da taban Jesus ti da bitantang da ngaban hukum da buleh dog dakep. Kita tebek lagi Amang da sorga sebagai saksi da pidaan bahwa Jesus ti Mesiah. Dalam 2 Petrus 1 ayat 17, ayat ti nyanda manang, ne nerima hormat dengan mulia masu Amang da sorga. Wang suara maneg neg Jesus masu kemuliaan agung mulia da bahas en, da nyanda manang, ti mah anakku da seet ku raye, neg en mah aku nyuka. Saudara, ti sanda kan ne maneg masu sanda inya buleh lagi kita kabah ne. Kan ne maneg hanya maneg masu saksi-saksi da beken buleh kita kabah ne. Pak bala saksi da manang Jesus ti Mesiah pun kaping suara sien, en manceh Yohanes. Kaping suara da sorga nyanda manang, ti mah anak da seet ku, gain mah aseng ku berangen. Aku berkenan dangan, aku suka dangan. Amang da nganted Jesus en dalam Yohanes 5:37, en mah menjadi saksi dadeg Jesus. Meh sade nang kita picaya. Kine kai kala kaping suara sien. Suara ne pun kai kine pernah kaping. Dalam Yohanes 5:36, 37 nyanda manang Jesus puan taruh hal tentang Amang da sorga. Numur indi, ne nyugon kuasa nan ne ngunah mukjizat da dunya sani ngamin. Ngin ne kanteg kuasa sien maneg sebagai manusia. Masu Tampa ne mah minan kuasa sien. Ngin maneg sebagai manusia, semua kemuliaan kekuasaan kanteg da sorga, mudip sama meng kita manusia, buleh ngerasa mandam, buleh ngerasa susah jara payah. Numur duweh, ne dog kirum neg seluruh dunia ngabar agah penyelamat. Amang mah da nyugon saksi tentang Jesus siti. En da bersaksi bahwa Jesus ti anak adep. Saksi numur indi kita dapat kaping masu Amang da timpuh Jesus siti dog baptis, dog takat John masu umo, lalu sanda sien meluah masu rangit, nyanda manang ti anak da seet ku raye. Dalam Markus 1 ayat 91. Meh lagi kita tebek da numur duweh. Indi kumpulan anak murid Jesus. James, John, Peter siti da bingare sien tebek Jesus, Musa, Elijah da timpuh sien. Sanda siti ku kuan inya sanda manang the Mount of Transfiguration ataupun transfigurasi da timpuh sien bala ti tebek. Okay? Da nombor taruh manceh da timpuh wang Jesus dog sinalip. Pinyungka Jesus masa ne penuh dengan jara da timpuh sien. Amang, nampun mah bala siti, ngin bala ti kaik puan anih dog tunah. Bala inya da kaping sien, kaping sanda Jesus siti. Dalam pinyusah, dalam pijara, masih ne ira ngampun manusia. Jadi saudara, ti meh pidaan kita bahwa timpuh sien kaik bilalu dengan anyap inya tebek. Matthew, Mark, Luke dengan John menulis tentang pimudip Jesus. Menulis tentang pimudip inya da ngirasa pimageh Jesus sani ngamin. Bala ti ihong, saudara. Bukan saja anak murid, tentera sedadu Rom pun pernah bersaksi pasal Jesus. Bala dayung da biek kuan inya pun pernah bersaksi pasal Jesus. Sanhedrin da baji dengan Jesus pun bersaksi pasal Jesus siti. Apalagi Amang da sorga nyugon kesaksian bahwa Jesus ti manceh utusan da nanten, anak da seet ne raye. Jadi saudara, kan kita masih ragu-ragu timpuh ti, biar kita percaya dengan iman kita. Mene pun kita kaik tebek Jesus dalam pimudip kita. Anyap kala kita kaping suara. Pak setagal iman picaya kita en, kita perlu birageh dengan ne. Ngin anyap pingarap da beken, saudara. Anih pingarap da jugon dunia da beken? Sedangkan pimudip Jesus ti meh adeh saksi nulis ne. Picaya da beken, asih nulis tentang inya sien. Balik balui tentang pimudip inya siti. Pak tentang Jesus dengan tujuan numur indi manceh ra nyelamat kita. Pimaneg ne, pingkabes ne, semua pasal kita. Beken saja ngancak kita ngajah ne, pak Jesus taye nyeet kita, setagal pinyeet en kita ngajah pimudip ne. Biar Tampa merkat kita da timpuh ti. Kita belajar lagi, nikoh lagi sanda Tampa ti supaya iman kita jejep lalu tagap ngajah Jesus sampai pimaneg ne matik pagi. Biar Tampa merkat kita, nyap kita samah mudem semayang. Tampa da bikuasa, da mulia, da perintah sorga. Terima kasih Tuhan, ngin akam menyaut lalu nguntun semua ami dalam pingajar ami danu ti. Biar saksi-saksi da meh dog tulis ganan da matin nyugon kepercayaan iman neg ami bahwa akam mah Tampa da maneg sani ngamin, kabes nibos dusa ami, lalu ami layak mudip bisama dengan akam. Terima kasih Tuhan. Berkat kam semua ami. Ami nyerah semua ti Tuhan, mina minan ganan akam Isa Almasih, da menjadi juruselamat dengan penebus semua ami. Amin. Terima kasih neg semua kita, tapi saja kita ngandai timpuh ti, biar kita terus percaya, piragah sanda Tampa, Tampa bisama dengan kita. Shalom, haleluya.